Dalawang dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place when we all... Kaya't kung ikablaw iti maysa nagasat nga malem kada kayong aming kakabsat ng gagayam nga dumdumngag iti dayto nga malem iti dayto nga programa minsay iti panakaisalakan. Kaya't kung ikablaw itinagan niya po tayo ng Jesucristo, itinagan na kapapatgan kadagiti so amin nga nagan. Madaydayaw iti apo ay ito nakakabsat, nagkakadwa tayo manen iti dayto nga malem. Malem iti tunggal malem iti Domingo alas 2 hanggang gana alas 12:30 kakabsat iti Domingo. Ket sumampay manen kadagiti pagtaengan nyo dayto nga programa minsay iti panakaisalakan. Ragragsagan tayo ti 30 minutos nga agkakadwa iti dayto nga malem. Ket sapay ko ta enjoyen tayo nga denggen dagiti kang kanta ganuray pay dagiti minsay ti apo nga intayo denggen iti dayto nga malem. Kaya't kung nga kablaawan dagiti nayat nga sponsor tayo iti abroad nga I do believe dumdumngeg da iti live iti Facebook iti daytoy nga gundaway kakabsat. Ti Dios tagtultuli mang parabor ken mang bendisyon kada kayo kadagiti trabaho yo kadagiti pampamilyayo uray pay iti salunat yo. Madaydayaw ti Dios kakabsat. Kastamon na kablaawak iti kuhus ko ti daytoy nga programa minsay ti panakaisalakan ni Pastora Danilyn Baludbod, kastamon tayo ng asawa ni Brother Ermilo Baludbod. Kastamon ta kablaawak dagiti kakabsat nga dumdumeg dita Grace Christian Assembly of God Salvador First. Nga dayto nga mamatiak ti dayto nga gundaway duduma kakadakwada ket dumdumeg. Da Brother Buni Torres kuno repay tayo ng asawa ni Sister Teresita Torres, the Brother Virgilio Torres, the Sister Melinda Gamboa, kanti pamilyana, Brother Arnold Pascua, kanti pamilyana, oray pa the Sister Juliet Batin, kanti pamilyana, dagiti young people, nga idodolwan ni Brother Julius Batin, madadayaw ti Apo. Kastamot na kablawag ti father-in-law, pastor ni Pastor Salvador gaygayad nga I do believe mang dumdumngeg iti dayto nga malem iti cellphone na iti live Facebook live madaydayaw ti Apo. Kastamot kadagiti kakabsat nga dumdumngeg dita The Rapid of Seaside dita Glorious Church Assembly of God madaydayaw ti Apo. Nga madamdama kikita tayo madamdama dita iti oras iti alas 3. Ket ragragsaken tayo iti daydayaw ti Apo madamdama dita kakabsat. Ket kastamot nga kablawak dagiti dadumapay nga kakabsat nga dumdumngeg iti kalumbuyan da Mother Los Cortado ken ti ayten nga asawa Ama Emiliano Cortado madaydayaw ti Apo. Mamati ka dumdumngeg kanayon da nga dumdumngeg kami iti minalem ti Domingo kakabsat. Kastamot ti paragdumdumngeg ni Sister Brenda Gaboy madaydayaw ti Apo. Ken kada kayo amin kakabsat nang kumay naganan ti dayto nga malem. Sakbay tayo nga denggen iti minsay ti Apo kakabsat. Mangipay tayo iti maysa nga kanta. Kumararag ka lang iti namarswa. Kabsat adayot turong dagita matam mabasag na dagsen tiing kapakarikutan anyaman dayta apakariribukam may salaeng tiing kaumasitkan kumararagkalaeng iti namarswa isulaeng sumbati ka sa pula
ulam, di ka bundeng, nga umasideng kingkwana, ta isuti sumbat, di amin a problema. Mabalin nga kunaem, pinaybayan na ka, awanen gagayem, mangipatpateken ka, ngem saan nga pagisud, day tarik nam, tati Diyos saan amang baybaya, kadagiti anak na. Gumararag ka laeng iti namarswat, isulaeng sumbati ka sa pulang, di ka bundeng, nga umasideng kenkwana, tay suti sumbat, di amin na problema. Kumararag ka laeng iti namarswat, isulaeng sumbati ka sa pulang, di ka bundeng, nga umasideng kingkwana, ta isuti sumbat, di amin na problema. Ta isuti sumbat, di amin na problema. Agkararag tayo, bendito ka na parabor nga Dios, ita nga malam magyaman kami ti kundaway, tapno ti kastapo mabalinan mi nga itantanok idaydayaw, day tanapatikannagan mo babaan day ti nga programa. Bendisyon na mapo ti bukol ti saong nga may panayag, may bingay ti dayti nga malam. Madakadi apo lugar ng apo kadagati puso, dagiti ayatan nga kakabsat nga dumdumngag ti dayti nga malam. Magtignay ka kadakwada, tulong kami da apo. Kat apo, agyaman kami launa, agyaman kami. Binisinam din nalapoy nga tipon mo. In Jesus' name. Amen. Mapantay kakabsat, iti minsay ti apo, iti dayti nga malam, kakabsat. Naglagay pantay nga kuna ti paset, ti nasanto na surat, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Hanlaan kano nga tinapay, iti pagbiag ti tao, no di ket tunggal balikas, nga gapo iti bibig ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo, iti dayti nga ron nga malam, magtaraon tayo, kadagiti sasaw ni Apo Dios. Ket dawatag nga ragragsaken ti nga denggen, dagiti nga sasaw ti Apo. Luktan ti nga raw, dagiti tawa ti puso tayo. Tapno ti kasta, manggan tayo, iti minsay ti Apo. Iti paulo ti minsay tayo, ti dayti nga malam kakabsat, the anointing oil of the Holy Spirit. The anointing oil of the Holy Spirit. Iti pamulot nga lana, iti Espiritu Santo. Ti pamulot alana, ti Espiritu Santo. Diti Biblia kakabsat, tilana ket simbolo, iti Espiritu Santo. Simbolo ti presensya ken panakabalin ni Apo Dios. Iti imbuyat ni Propeta Samuel, iti lana, dahil anointed oil, iti ulo ni David, bimaba iti Espiritu Santo. 1 Samuel chapter 16 verse 13 kunana jay, so Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came powerfully upon David. Isu nga dahi ito'y kakabsat, idimparukpok ni Samuel, dahi jay anointed oil di ulo ni David, dahi di Espiritu Santo bimabakit kastalaunay di panaggaraw na. Kakabsat no may buyat, ti anointed oil kadagiti, pinili ti Diyos inununan na kakabsat. Ti pan nakabalin mo da di Espiritu Santo ti Diyos, aggaraw, agtignay, marikna, kakabsat.
Anya da ito yung ngalan at Espiritu Santo. Iti Old Testament, ti lana, di anointed oil, mausar laeng kakabsat, para kadagiti pinili ni Apo Diyos. Nga agbalin, nga muna, padi, propeta, kenar-ari. Dagita laeng kakabsat, iti pakaiturturungan, iti anointed oil, idun una na kumbaga piling-pili. Sa madaling sabi, kakabsat, mamanulaan, iti mapulutan, may buyatan kakabsat, iti anointed oil. Ngan ti New Testament kakabsat, amin nga daken Kristo, mabalinan kakabsat nga mapulutan, mabuyatan, tilana ti Espiritu Santo. Hanman nga literal kakabsat. Ngam da mismo Espiritu Santo, iti mangpahid kada tayo iti lana nga na espirituan. Iti 2 Corinthians chapter 1 verse 21 and 22, kunana jay, now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. He anointed us, set His seal of ownership on us, and put His Spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Kunana jay Lucano kakabsat, ket ti mamatalged kada kami agraman kada kayo ken Kristo kunana jay, ken ti nang lana kada kami, isu ti Dios, isu ti nang ti tanda kada kami, ken kadagiti muna asagot ti Espiritu kadagiti puspuso mi. Idinawat tayo na apute nga su Kristo kakabsat, dahil Espiritu Santo ti Dios, na idipositen kadagiti puso ti according to this verse. Ken dadi tatak kakabsat, Espiritu Santo na itataken, na isilyon, kadagiti puso tayo kas palatanda, nga datayukot kukwa ni Apo Diyos. Saan nga kukwa ni Satanas? Ngam kukwa na tayo ni Apo tayo nga Isu Kristo. Saan lang nga tinatakan na kati Diyos, ngam kuna ni Apostol Pablo, He anointed us. Imbuyat tilana ti Espiritu Santo kadagiti puspuso tayo. Saan nga aksidente nga pinili na kati Diyos? Ngam tinatakan na kan, isun tinangteg tilana dita pusom. That is the oil of the Holy Spirit. Ni David, magbayagpay ti tiyempo ng agbaling nga ari. Ngimidi agtawon isuna ti 15 kakabsat, na ibuyatan da di anointed oil iti ulo na. Anointed oil ti kinaari. Kastamot kada tayo kakabsat, nga numampay, hantay pay nga naawat kakabsat, di gungguna, nga naggapo sa tilangit, hantay pay naawat kakabsat, hantay pay nakita tilangit, ngam naibuyatan ti anointed oil kadagiti ulo tayo, kadagiti puso tayo, anointed oil na naggapo ti Espiritu Santo nga tatak, nga datayo kutkukot ti Diyos, nga may santong aldaw, day nga tatak kakabsat, isunto titikit tayo, nga sumrek iti langit. Numampayhan tayo nga nakita, nga may sigurado tayong kakabsat through our faith, nga sumrek tayo iti lugar ngayon sagana ni Apo Diyos. Anya tilana ti Espiritu Santo, kakabsat? Tilana ti Espiritu Santo mausar tapno maited iti panakabalin ken otoridad nga nagapo iti Dios. Acts chapter 1 verse 8, kunana, ngamin doon may kada kayo ti Espiritu Santo, may kan kayto ti panakabalin. Da kayto ti mang panagnag, iti may papankanyak, iti Jerusalem. Itin tero Judea ken Samaria, aging gati amin na suli iti daga. Tila na din una nakakabsat, nakabangbanglo. Iso ti pagpabanglo da iti. Ngimsan lang nga pampabanglo tilana. Ngem pampapigsapay, pampabilag pay kakabsat. Ni David kuna dagiti kakabsat na, dagiti brothers na iti, apay tumay ka ditoy, gubatan, pastor ka lang, pang-pastor ka lang. Ngem iti pinulutan ti Diyos, ni David, imay ti turad, imay ti panakabalin ti Diyos, imay ti otoridad, ti puso na. Kat ti resulta na inabak na ni Gulayat. Pudula unay kakabsat, word. Into nawatan tayo ni Apo Jesus kadagiti puso tayo. May kanta din ay dumduma pan nakabalin kagapot Espiritu Santo ti Dios.
But God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and sound of mind. Dagiti kagayom tayo no daduma kunada nakapoy ka saan mo kaya dayta. Oray ni Satanas kunana nakapoy ka laeng. But God hath not given us the spirit of fear, but of power. Anya ti kunat ti Biblia, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of Almighty. Saan mo nga i-underestimate at nabagbagin? Saan ka nagtalgad ti bukod mo nga panakam mo? Nga magtalgad tayo. Iti kabaulan ti Diyos nga mabalin ng aramiden. Kadag iti panagbiag tayo. Amin tayo nga dumdungag ti dayti nga mamati kanikan ni Apo Diyos. Iti ni espesyal nga abilidad. Tapno rumang ay ti trabaho ni Apo Diyos. Mausar da kita nga abilidad. Tapno bumilig ti bagi ni Kristo. Tapno umado, iti kararuang agserbi pa iti Apo. Abilidad, tapno aramidan, dagiti pakayatan ti Apo. Samo akong kuna o nakapuyak, nanangningak, krityak kabaulan, dagiti paparamid ti Diyos. Nung kunatay kita, I can do all things through Christ, which is strengthened me. Apay, naidumduma kami di anointing oil ti Espiritu Santo, nga dakada tayo. Mataydayaw, tinagan ti Diyos sa sibibiyag. May katlong ausar tilana ti Espiritu Santo. Mausar tilana tapno lumaing dagiti sugat. Ken anyaman nga saksakit tayo kakabsat. Dahil dati usar tilana. Anya ko na ni Santiago kakabsat. At dakadagi masakit kada kayo. Payaban na kuma dagiti panglakayen ti iglesia. Tapno'y kararagan ken sapsapwan da tilana. Itinagan ti Apo. James chapter 4 verse 14. Now diti kakabsat apay nga masapol nga ayaban dagiti panglakayan dagiti elders yung nagti iglesia. Iti rason diti kakabsat tapno agpangsyon mapraktis na the gift of healing na ited ti Espiritu Santo yung nagti iglesia. Han nga mapraktis da itanging ganang han na matungpal di simpleng instruction ditoy nga yabam dagiti panglakayan. Tapno mapraktis agpangsyon agraw yung moving of the Holy Spirit. Iti healing iti na pisikalan na kasasaad tayo. Apay yung masapong nga dapel at ilanang magsapsapo kakapsa. Well, tap to ma-recognize that the Espiritu Santo. Iti may katlo nga persona ti Trinidad a Dios kakapsa. Matidayaw ti Apo. Simpleng instruction niya, bandagit elders, and then, mga lakay ti anointed oil, isapsapuyo kakapsa. Nakasapula na yun. Iso ti instruction na duma kakapsa. Nga masapong nga aramidin tayo. Yung simpleng instruction tayo maramid kakapsa. Nyapi ko na Mark chapter 6 verse 13. Pinaksyat da ti ado a demonyo. Sinapsapwan da ti lana dagiti ado a masaksakit ket naimbaganda amin. Malidayaw ti Apo so nga recognizing da iti kakapsa da jay panangramat ti lana panang recognize da jay Espiritu Santo agtignay kada tayo. Taday ti nga bagi kakapsat nga napisikalan na bagi tayo, the moment kay nawat mo ni Apo Jesus, day ti bagi ti agbaling at templo ti Espiritu Santo. Hani nga templo ti saksakit, but the temple of the Holy Spirit. Nya ko na ni David, Psalms 23 verse 5, mangisagana ka ti padayang agpaay kanya, iti matang dagiti kabusor ko. Pinaaruyutam day ti ulog tilana katagliplipyas ti kupak. Yan. So agliplipyas kumadikupa tayo. Gapo na di buyat nga lana ni Apo Diyos. Gapo yung pa nagtrabaho ti Espiritu Santo. So ako natin Apostol Pablo nga mapnukay ko mati Espiritu Santo. Na di lana agliplipyas kada tayo. It symbolizes the Holy Spirit. Ngay sa kumamot ti marikrik na tayo. Mapno kadag ti puso tayo. Napulutan na ka ti Apo, tila na ti Espiritu Santo. Ado dagiti mabalbaliwang kada tayo. Umay ti pan nakapabaro kada tayo. Umay ti pan nagbalbaliw. May kat oray pa di kinachismusa tayo. Masulusurom. Nga mailasin ti na yung bag kandakas. Updated kayo will ni Apo Diyos. Ngumno aman ti anointed oil nga nagapu ko ni Apo Diyos. Awan da pulot ti Apo ko tayo. Anya mapasama. Kanayon ti ang madandanagan. Kanayon ti ang dudwa kani Apo Diyos. Hanti ang muti aramidin tayo. Sa nakastat Espiritu Santo. Iti Espiritu Santo kakapsat agtignay kas may nga GPS tayo.
iti agdama. Isu ti navigator system tayo. Tapno, saan tayo nga mayaw awan, kakapsat. Nya pay, iti maramidan ti anointed oil, jadi Espiritu Santo. Into no may bukbok kada kiti puso tayo, di pa niya mapasama, kakapsat. Tila na ti Espiritu Santo, balbaliwan na uray pay, dagiti ang angot tayo. Ti anointed oil, iti Biblia ket na banglo. No pinunutan na katiabo, mabaliwan day ta angot mo. Han nga di angot nga literal nga angot. Ngam ti angot mo, haanan na kaslaarak ti angot mo. Angot ti sigarilyo, angot ti panagpungpungtot, angot ti kinachismusa. Ngam hindi pinulutan na kan ti apo kakabsat. Habalin ti angot mo. Amoy Jesus ka na. Amoy Espiritu Santo ka na. Amoy pag-ibig na, amoy pagpapatawad. Amoy peace na ang nasa atin. Maridayaw ti apo. 2 Corinthians chapter 2 verse 15 niya kunana, mayarig kami tinabanglo nga insenso, apuuran ni Kristo ang may daton ti Dios ket agwaras kadagiti may salakan ken kadagiti mapukaw. Wala ka kapsada di, nayarig tayo kas may sang na banglo nga insenso. Ng iso ti mangangot dagiti tattao kay nang sawan makita da dayjay kinaimbag ni Apo Diyos kadagiti panagbiag tayo. Ang uray pa dagiti ananay salakan, dagiti hanya nagpamati ka ni Apo Diyos. Makita da dayta, manaydayaw ti Apo. Anya pa itaramidin tila na ti Espiritu Santo ko tayo. Umay ti proteksyon ti Apo. Psalms 105 verse 5 kunana, touch not my anointed, and do my prophets no harm. Tanyo kakapsatan mo nga sagiden, dayjay pinulutak, hamo nga saktan, di propeta nga pinulutak. Now, kasano nga maadda kada tayo dahito anointing oil ti Espiritu Santo? Nung muna kakapsat, masapol nga dawatan tayo ni Apo Diyos. Luke 11 verse 13 kung nanadjay, nuda kayo, idinto adagas kayo, amuyo ti mangted tinaimbag, kadagiti anak yo. Dintukot at addan ti panangted ti ama sa dilangit, iti Espiritu Santo kadagiti agdawat, kinkwa na dawatan tayo kakapsat. Numampay, hantay ka kasapulan, kung natayong kasapulan tayo. Dadi Espiritu Santo agtignay kada tayo. Ngayon to nadda kada tayo Espiritu Santo kakapsat. Isuti mang protektar, mang isuro kada tayo. Iti amin nga kinapudno mataydayaw ti Apo. Nyapay kakapsat. Masapul nga mailiw kung mauwaw tayo. Nga kanayon dahil presensya iti Espiritu Santo ti Dios. Anya ko na ni David, Psalms 42 verse 1, kas ti panagtarigagay ti ugsa ti nalamiis adanom ti waig, kas tamot o Dios, ti panagtarigagay ko kengka, mawawak ti sibibiyag a Dios. Mawaw tayo kumakang kanayon, di presensya ni Apo Dios. Amen, madaydayaw ti Dios. May katlo, nyatirabi din tayo, tapno madda de anointing oil, kadagiti puso tayo. May katlo, masapul nga na pakumbaba tayo. Ako mamang ka ni Apo Diyos. Idimbuyat ni Samuel, da di anointing oil, iji ulo ni David. Ni David nagparintuman. Kastanda, sign iti, ina pa nagpakumbaba ti sangwanan ni Apo Diyos kakapsat. Kakapsat iti iti nga malim. Kasapulan tayo dahiti kanayon nga fresh anointing iti Espiritu Santo. Kanayon ko mga kasapulan tayo dito tinaldawal tao. Kat tarigagayan tayo nga madda dito yung anointing oil. Every day of our lives. Psalms 92 verse 10 ko na, but my horn shall thou exalt like the horn of an unicorn. I shall be anointed with fresh oil. Napulutan at tila na kasinglag. Kat daw iti kanta ni David dito ay napulutan ni Suna. Nabuyat king kuana di kasinglag, kaaramid nga lang na kaya nasawan, new fresh oil kakapsat. Kat idimbaga ni David tayo, tilakay ni David iding. Kat idinaldawal-daw pa nagbiag tayo. Habang pabante, kakapsat ti taw-tawon tayo, oray lumakay tayo, kasapulan tayo. Dahil anointing oil. Kaya nang asawa, kasapulan ko mga kanayon na naka-charge. Dagiti biag tayo ni Apo Diyos. Kasla cellphone kakapsat, nga numalubat, i-charge mo. Itinaldawal-dawa pa nagbiag tayo kakapsat. Ti kasangsango tayo nilalasag. Lubong, demonyo.
kakabsat. Kat ado na nga suliso, kasapulan tayo kang iti kanayon nga nakakunik, dagiti espiritu tayo kani Apo Dios. Kanayon nga apan tayo ka dagiti personal nga devotion tayo. Tapno iti kasta kakabsat, masuktan kakabsat ang kanay, mafrisko dati lana ka dagiti puso tayo. Tapno iti kasta bumilig tayo, ti panagserbi tayo ti Dios. Kaya nangasawan, kanayon ko mga mapabaraw dagiti espiritu tayo. Ni Apostol Pablo kunana, numampay dagiti nakinarwar nga kinatao may agrakaya da kumapoy da. Ngem iti nakinunag nga kinatao may referring da espiritu tayo kakabsat. Mapagpabaruda tinaldaw daw kunan ni Apostol Pablo. So gapuna ano mapasamak da ita no awan ti koneksyon tayo ti Apo, no awan ti personal na relasyon tayo ti Apo kakabsat. Masapon nga isukong ti biyag mo kinkwana, tapno mamamom isuna, mamamom di pakayatan na, kat may isuro na nga nalaing, dahil na yung bag, nga banag nga isuro na kada tayo. Tapno mamon tayo dita, surrender now your lives unto the Lord, your whole being, your body, your soul, and your spirit. Isukom dahil taka ni Apo Diyos. Tapno ti kasta, umay kada tayo, dahil Espiritu Santo. The Spirit of God, isu nakakabsat ti makaammo iti will of the Father. Isu na mo ti i-update kada tayo, no niya ti pakayatan ti Dios. Dahito ti mensahe ti Apo, ti dahito nga malayong kakabsat. The fresh anointing of the Holy Spirit. The fresh anointing oil of the Holy Spirit. Sapay kuma, tamad da kada tayo. Kang runaan dagiti, kakabsat nga namati nga dumdumngag ti dahito nga malayong. God bless you all, kakabsat. Agkararag tayo. Heavenly Father, agyaman kami, iti kinaimbag mo. Agyaman kami, iti Espiritu Santo, Apo. May katlo nga personat, iti Trinidad, ti kinad Diyos. O Diyos, sa man nakabaling binisyonam, tunggal kakabsat na nagdengeg. Ti dayti nga programa, binisyonam, dagiti na pisikala na kasasad, Apo. Anyaman, Apo, dagiti sagsagabanit, ti bagida. Sagidam ka di, Apo, ida, agasam ida, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. Dagidag kasapulan na po financially, Apo sagida mo iti sabot mo dagiti amin na masapul da. Dagiti adda na po ti depresyon, makarik na ti anxiety, handa makaturturog. Apo, sagida mo Apo ida ti dayti nga maleng. Kat Apo kami dati napinta sa pannaturog, pasalun atamida. Binisyon na mida Apo. Binisyon na mo ray pa yu Diyos, iti master control, dagiti engineer, nga tumultulong kada kami iti dayti nga programa. Bilisyon na mo rin pwede iti ayatem nga sponsor. Iti dayti nga programa, minsay di panakaisalakan. We give you the highest praise and honor of God in heaven. In Jesus' name, Amen and Amen. Uwan kakabsat, agyaman kami, ting kayo panagdengag ti dayti nga malam. Siyak, tiyanak kan kapsat yu ti Apo, Pastor Binil Dakayanan, pumakadan kada kayo. God bless you all. The wondrous love of Jesus, sing His mercy.